मोइरांग पुलिस स्टेशन की मनुंग चना लैबा थमना पोकपे नारायण सैना अमदी फुबला मनिंगदा कुकिलाल हौब सिंगना हौखिबा तांग कुनमापनगी अयुक पुंग 3:30 रोम तारकपा दुआइदगी बोम अमदी नोंमै कापसिंदुना सथरकिबा अटैक अदु हौजिकसु मखा सथरी कुकिलाल हौब सिंगी अटैकता ngasisu खुलंगाकपा अमा नोंमै मरुना पानबदगी सोकले कुकी खुलाई पाइबा सिंगना बोम अमदी नोंमै कापसिंदुना सथरकलिबा अटैक अदु मायोकनदबा खुलंगाकपा अमसुंग स्टाफ फोर्स नसु हंदुना नोंमै राउंड क्या कापकी ngasi ayuk angan badagi kuki kulai paiba singna fubalaga nangnana leiba chingfai chingdage fubala tamna nongmai amadi bom kapsinduna attack satharaki daran saina khuldasu laingang kuki khul nelpa ching amadi khoiren tak kom khuldage nongmai amadi bom kya kaplaki thamna pokpi khuldana kangathai kom khuldage nongmai amadi bom kapsinduna landaraki kangathai kom khuldadi मंगा सुबह सिख रेजिमेंट की पोस्ट अमलई मंगा सुबह सिख रेजिमेंट की पोस्ट लेना लेना मतौ करमना थमना पोकपिदा कुकी खुलाई पाइब सिंगना अटैक सथरिबनो हाइबसे अचौबो वाहंग अमा ओइरे ngasi ayu angan badagi thamna pokpi naran saina amadi fubala maninda kuki kulai paiba singna nomai amadi bom kapsinduna attack satharaki khulngakpa amadi state force na su handuna nomai round khara kapki adubu ayuki pung 12 rom tabaduaida makoigi attack adu ngai hak lepluraba matong nungthilge pung 2 rom tabaduaidagi akan mamongda amok attack satharaki nungthilge pung 3:45 rom tabaduaida naran saina high canal da satharakiba akan ba attack amada khulngakpa ama nongmai maruna panbadagi soki mahaki yat thangba faiganda nongmai maru ama panbadagi Bisnupur district hospital da laikhanaki mahak hauji khudong thiningai oidre hairi Hojana leriba mufam asi naran sena maning haikinen mayadani hojusik nahaki mamangda nongwai moruna panbadagi akoigi local basantra ama soktuna watkre aduga loinana ngasigi kamnari mufam jaga sing asi fubala naran sena amasung thamnakpi maningdani aduga hariba nongwai kamnari bisin han tang kunmapan haibadi agas ki tang kunmapan dagi hauna kamnara puduna ngasi phawa leptuna nongwai musung bom adum kamna dun leire adu hojik phawda misi na kyam thokrapsu government gi mekai digi haibadi sandi prongnaba hojik phawda karimbo thabom ta paikhatri bra haina mafam sigi khunja singna wahang kya hangragli tom tv ki damak hawdam jariba james asnam naran sena